benar. Anak-anakku, Nalagaring, Bagong, Jamalita, dan lain-lain. Ya, Bapak. Kemari barataan dahulu anak. Aku ni Nalagaring ai lah. Sakira ikam tahu toh anak ai lah. Ai, ayo ha, napa garang Bapak? Ni aku ni anak ai. Salawas kadada Raden Arjuna ni anak ai sangat jadi pikiran aku mengenai pembangunan nang kita hadapi ni anak ai. Ai, ayo, amun kita bujur-bujur mengabdi karja sama, bujur-bujur kita kumpak, rakat mupakat, bujur-bujur gotong royong. Jangan ragu. Nang ada kah Raden, nang kada kah, pokoknya kita jangan marubah. Malah kita tambah karakat mupakatan kita dalam menghadapi, ya, Nalagaring, bahara haja pang sadar barataan anak ai. Maka Nalagaring ai lah. Berangkat Raden Arjuna ini, anak ai samalam tu bapadah panataran. Oh, panataran lah. Iya ai, panataran jua ai. Panataran Nalagaring ai. Ka Tunjung Maya lah ai. Ka Tunjung Maya anak ai. Cuma kita kada tahu lah. Hah? Ya, kada tahu lawas kah atau hanyar bulik atau kaya apa kah. Lawan nang dihadapi anak ai, selain daripada kita, ka kita ini pang bararataan anak ai nang dihadapi oleh beliau neto. Aku anak ai nang dianggap sabagai sesepuh, sabagai tutuha anak ai. Aku ni disuruh manasihati kakanakan kasaluruhan. Nah, ini nang sakit hati aku, sangat jadi pikiran anak ai. Bujur Bapak nang ngaran tutuha pang lah. Ya, Nalagaring. Apa berat anak ai membawa-bawa kakanakan ni sakira sadar. Kan mangartilah Nalagaring. Apalagi kalau di daerah Madukara ini. Nah, ni sulit anak ai di daerah Madukara ni. Di daerah Madukara ni anak ai sakurang-kurang aku bacarita kira-kira ikam labih malihat keadaan-keadaan nih. Ya haja. Nah, ini soalnya anak ai. Di Madukara ini kada sasadikit kakanakan-kakanakan nang buntat-buntat dipimpin, dinasihati anak ai. Maka sulit Nalagaring mambawa diri lawan kakanakan nang buntat-buntat nene. Kalau kita toh Nalagaring ai lah, kurang-kurang bisa manyanyuaiakan diri lawan kakanakan itu, kurang-kurang bisa manukari hatinya. Lawan kakanakan nang kurang bapikir ini, jangan manyadari lawan inya. Kalau parlu malah jadi musuhnya anak ai. Nih, cariwitnya anak ai. Ya haja. Ya, Nalagaring. An. Makanya Nalagaring ai Raden Arjuna tu sulit diukur pandiriannya. Nang kaya apa haja urangnya anak ai. Dimapa-mapakah inya mambawa cara nitu. Sehingga akhirnya sadar. Sehingga akhirnya manurut kakanakan nang buntat-buntat tuh. Bapak, ya Nalagaring, nitu urang nang bujur-bujur kawa diharapkan sabagai pamimpin. Pamimpin-pamimpin ini pandapatku lah. Ya Nalagaring, banyak pang pandapat ikam Nalagaring. Ya ah. Kalau jadi raja atau jadi pamimpin nene, kalau nang ngaran jadi pamimpin ni walau nang kaya Ka Agung tu ulah jadi pamimpin, bisa haja jadi pamimpin. Cuma nang diharapakan mambawa-bawa rakyat nene nang sulit. Nah, maka ini Nalagaring ai. Ya ini. Raden Arjuna ini kelihatannya anak ai. Ya ini aku bingung. Dimapa-mapa mambawa diri maka kakanakan nang buntat-buntat tu maasi haja, maikut haja, sadar haja akhirnya. Inya kulihat sudah anak ai. Ya Bapak. Pabila kaya ini pandirian kakanakan tu anak ai. Macam ini inya mambawa cara. Kaya ini pandirian kakanakan. Kaya itu jua. Lawan nang tuha-tuha anak ai. Raden Arjuna ni nang apa? Saharusnya gawian urang tuha nitu nang diutamakannya anak ai. Nah, Umpat pulang maikuti bagaul ka pulau kakanakan ini, anak ai, nang mambawa kakanakan ini. Kaya apa haja kalakuan kakanakan, umpat jua inya. Nah, ini anak ai akhirnya sadar, insaf, ampih gawian kakanakan nang kada kakaruan. Nih, paling sakit anak ai maukuri Radin Arjuna tu. Ya haja itu nang bujur-bujur pamimpin soalnya kan. Yah, Talagading. Maka bujur jua pang anak ai, kalu kita tu handak maju. Ujar paribasa kita di Pahuluan tu anak ai, pabila handak maju ni tang jangan mambawa gantang saurang haja nang dikasak ka situ kamari. Ya, umpama takagambut anak ai urang nang batatakar bajujual baras banih tu lawan balik, saurang jangan mambawa gantang. Bila urang nang biasa bajual nang balik takarnya, nah bawa balik jua. Jadi mambawa diri ni sulit anak ai kalu kada randah hati. Bagaul lawan urang nang kaki-kaki judi, nang ahli-ahli judi, nang pamainan tu anak ai. Biar kada bisa pamainan, ayu ha pina musti jua pandir pamainan haja jua anak ai. Nah, ini kena musim masuk ka alam pikirannya. Tapi ipiknya ada. Nang ngaran kita mambawa sakira sadar tu. Bakawan pulang kawan nang ahli-ahli padagang Nalagading ai. Canang kawa kita bapandir nang manganai soal rukun marukun, doa mandoa, ayat maayat, amalan-amalan, kalu lawan urang dagang tu kadada harapan. Pandir haraga jua jual tukar untung rugi. Biar kada umpat badagang ha anak ai. Nah, pulang bakawan lawan urang fanatik-fanatik agama. Biar paribasanya kita kadada pandapatan apa-apa, anak ai, manganai ilmu pangatahuan. Tang urang sambahiyang, sambahiyang jua kada salahnya. Nah, ini ipiknya kita akhirnya dapat mambawa secara sadar lawan urang anak ai. Nah, ini nang secara kasar pulang anak ai lah. Kalu kita handak maju, ayu ha nih. Nang bukti, nang nyata anak ai. Kalu kita bapandir tu lawan urang nang bisu. Kalu kada hakun jua nang wah, wah, muah, ha. Nah, kalu kada hakun babisu jua anak ai, tanggung kada masuk ka pikiran urang. Nah, ini. Jadi pabila bapandir lawan nang bisu, babisu jua. Bapandir lawan nang bungul, umpat jua babungul. Bapandir lawan nang bapupulitik, umpat jua pinda bapupulitik. Biar kada bapulitik ha saurang. Bapandir lawan nang kaki-kaki pamainan, ayu ha jua pandir dadu, salikur. Bapakau, macam-macam. Bujur lah. Nah, ini cara-cara urang mambawa tuh anak ai. Inya kakanakan ini, apalagi di Mandukaran ini nang buntat-buntat. Bawa bakakarasan anak ai, dilawannya dulahnya musuh. Ayu pulang balamah, kajajadian kita anu, akibat balamah tu anak ai banyak contoh sudah. Pamimpin pabila talalu lamah, talalu baik, dulahnya katitian, dulahnya jambatan saurang. Nah, ini nang sulit anak ai jadi pamimpin. Bujur bapak dah. Jadi Nalagaring ai lah. Aku nang asa bangga hatiku ni anak ai. Ni Radin Angkau Jaya ni, ni anak ai, anak baliau nih. Ni calon baik pulang anak ai, kena mambawa diri lawan manusia, lawan kakawanan, lawan masakarakat. Oh, leh. Yah, Nalagading. Bujur. Aku tu kulihatakan jua inya bagaul-gaul, bakawan-kawan tuh. Dasar bisa mambawa diri. Sumbung kada mau awan kawan. Nah, sumbung nini pulang am anak ai. Manusia ni pabila sumbung anak ai, di mana haja andaknya. Tanggung kada disukai urang anak ai. Bujur. Jadi hidup ni pabila handak maju, randah hati ti pang, nang kaya apa haja urangnya gauli. Kalu parlu kita ulah guru. Karena lawan jangan kurang kita bagaul, jangan kurang bakakawanan. Soalnya laganya jar paribasa urang bahari, pabila manusia ini kurang bakakawanan, kurang pangalaman. Oh, leh. Yah, Nalagading. Maka udah rajakinya pulang, pabila mana kurang sahabat, kurang jua rajaki anak ai. Kurang manusia, kurang kawan, kurang jua parajakian. Nya rajaki ni datang di manusia jua anak ai. Ya, ya. Yah, Nalagading. Jadi Radin Angkau Jaya ini anak ai disuruh oleh beliau, oleh Radin Dharma Kasuma, saminggu sakali ka Nagara Amarta tu anak ai kuliah. Dikuliah ulih Raden Dharma Kasuma mampardalam mengenai ilmu-ilmu kabatinan. Dilajari mengenai ka tauhid, ka tasawuf, anak ai. Saminggu sakali dikuliah ulih Raden Dharma Kasuma. Ya, Bapak. Berapa kesini ya? Menurut dalam ceritanya. Jadi samar senang besana gurau di luar. Kita cerita orang sasat mangambara tiba di batas daerah Madokara. Ya, ya. Kasian banar Gusti Pedang. Kabut tiada jua. Sayangku bagus, pokok sinda kawa. Ya, ya, ya. Salam sujud jua diriku kini. Kamari. Datang. Kamari datang. Datang tiada diriku bauntung ai. Ai, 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 ai. Nang bapambawa. Wangai manis daga mambe. Daku kena jadi bagiwe. Nalagaring. Ya, Bapak. Ai, tuh siapa nalagaring? Coba lihat am ikam mata nang taanum pang. Di mana, Bapak? Itu lihat tuh, ada kakanakan anum haja anak ai. Ka mana? Nih, ampah ka sini lihat. Ini nah, nih sudah basimpang di sini. Han, nang turun ka jambatan nih, han, apa ka sini urangnya? Siapa nalagaring? Aku gin kada pinandu jua. Ni kada urang sini. Ah, sampuk nalagaring ka mana rencananya nini? Entahlah. Iya, nalagaring. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dasar Islam, urangnya Islam jua. Talagading. Ya, bapak sia, anak sia? Hah? Bapak aku kan belum betakun. Takuni pang bujur-bujur, ada KTP lah diminta. Paman. Pon. Iya, kanjang paman. Ini pambangunan ini, pambangunan apa, paman? Nini kah? Iya, kanjang paman. Ini Madukara. Jadi di sini pambangunan nama daerah ini, iya, Madukara. Iya, Madukara. Iya, Madukara. Madukara ini masuk wilayah mana, paman? Di sini kah? Iya, kanjang paman. Ini kotanya, karatunnya Amarta. Madukara ini termasuk daerah, termasuk karaton Amarta. Paman, pon, siapa pimpinannya di sini, paman? Nya Panataran kadada urangnya. Panataran, inggih Panataran. Ya, siapa yang jadi pemimpin di sini, paman? Ngaran beliau tu Raden Arjuna. Arjuna, inggih Arjuna. Nama sampian siapa, paman? Ulun kah? Iya, kanjang paman, Ira Mayusupa. Iya. Cuma 4 bulan asanya mun jangan salah. Bangaran Ira Mayusupa tu rupanya manusia ni pabila tasalah ngaran kada kawa dicuba-cuba. Dalaman 4 bulan itu bangaran Ira Mayusupa hingga garing tarus-tarusan. Bahalatari manggatar, mariap dingin, mana bahiraan. 4 bulan garing tu bahiraan tu dua kali bahira. Lalu kajajadian nang garing haja, ya tu kakanakan-kakanakan bini-bini, laki-laki nang handak turunan sakolah tu hari-hari, ada nang basingah haja nya singgah di halaman kami, basurak inya. Ayu, jarnya, Mayusupa, ayu Ira Mayusupa, jarnya. Ira Mayusupa teh pala teh panggaringan tu, jarnya. Kaya itu tu nang bagus, garing dingarani garing haja lah, jarnya. Jadi gotong royongnya balalu kuriakan garing, garing. Nang tuha-tuha garing jua, bibinian nang bujang-bujang, nang balu-balu garing ha jua mangiau. Dalam hatiku ni, kada ku singgahi, mamuyaki. Singgahi ha. Nah, imbah ulun singgahi tu, mulai itu tu hampai ka wahini 4 tahun 9 bulan. Ya tu kada saing garingan lagi. Jangan garing, ngalu kapala, wahin kada suah lagi. Han, jadi hampai ka wahini garing haja ngaran ulun. Cuma Nalagaring pang. Nalagaring pon. Iya, Nalagaring. Yang mawakili beliau pang siapa yang bertatap di sini, Nalagaring? Nah, ini balalajaran nang anak sebenarnya ada. Jadi anak beliau lah ada di sini, Nalagaring. Ada. Namanya siapa? Raden Angkau Jaya. Nah, ini tuh. Ma itu tuh ya dilajari banar haja pang. Ma apa ngarannya, membawa diri lawan masakarakat di daerah pembangunan ini. Alo, sampian siapa ngaran? Nama ulun Bangbang Karsa Malang Diwa. Oh, Karsa Malang Diwa lah. Iya. Urang mana? Ulun urang gunung. Eh, urang gunung. Iya, ulun urang gunung, urang udik, urang tidak berpendidikan, urang susah, Paman. Lah, ulun pakara susah-susah tu kada sana dipandir lawan ulun. Ulun ni amun pakara susah, hidupnya ni kada bicara nang bahanu-hanu lagi, amalan. Lalu urang tuha sampian, Kanjang Rama ulun, saurang pandita wila utama jang kiwa bayu. Nah, jadi sampian sampai ka sini, maaf haja pang ulun lah. Iya, Nalagaring. Ada kaparluan apa sampian datang kamari ka pambangunan sini? Iya, Nalagaring. Ulun sebenarnya macam ini, mancari usaha untuk menjamin makan sehari-hari. Dan di samping itu, sambil mancari, sambil menuntut ilmu, ilmu pengetahuan, Nalagaring. Oh, lah. Jadi istilahnya tuh di samping bacari gawian, handak selalu mangaji ilmu pengetahuan, soalnya kan. Iya, Nalagaring. Boh, tatumbuk di sini nih kami bilang mangaji berataan ham. Iya, tolong Nalagaring. Lalu padahakan lawan putra Paman Arjuna tadi dengan Angkawijaya tadi, sudilah kiranya menerima kedatangan ulun kemari. Kalau di sini orang sudi menerima kedatangan ulun kemari, ulun di sini ingin ikut menyawita urip di samping orang pembangunan Madukara. Kami di sini kalau pakara manambah urang tu memang paling suka kami manambah kawan, manambah urang. Sini kami tanpa pilih suku, tanpa pilih bulu, nang urang apa haja, suku apa haja. Apabila urang tu sudi umpat manyawita sanasib lawan kami di sini, hanya satu syarat. Syaratnya apabila bagana di anu kami sini, ya, terutama dahulu mangatahuakan keadaan kami di sia dan taati segala istiadat urang di daerah kami sini. Iya, Nalagaring. Semangga karsa sampian, tolong aturakan karo Angkawijaya. Ulun handak maangkat dangsanak di sini. Patut diangkat kawitan, ulun handak bakawitan di daerah Madukara ini, Nalagaring. Ai, engkau itu kita tarus sama-sama wan ulun haja sudah. Sini jangan ragu. Sini kami nang kakaya apa haja urangnya kami tatap kami hargai. Nalagaring pun. Jadi bersama-sama karo abdi dalam, Nalagaring. Inggih, ayo sama-sama lawan di ulun. Mari, Nalagaring, mari. Jadi menurut dalam ceritanya, Karsa Melang Dewa ikut di samping Nalagaring, dibawa oleh Nalagaring langsung. Dengan iktikat ini orang maangkat dangsanak dengan Angkawijaya. Jadi langsung maangkat dangsanak dengan Angkawijaya. Setelah badadangsanak lawan Angkawijaya, Semar diangkatnya kawitan, dianggapnya sebagai orang tuanya sendiri. Jadi di sini Angkawijaya menerima kedatangan ini dangsanak angkatnya dengan penuh percaya dan penuh kasih sayang Angkawijaya. Akhirnya sehari ke sehari tinggal di daerah Madukara. Tambah lama tambah percaya, tambah sayang orang Madukara. Melihat budi pakartinya ini Karsa Melang Dewa, Apapun pekerjaan-pekerjaan urang di daerah Madukara selalu membantu, selalu ikut di samping urang Madukara. Jadi balalu pertama kali dibawa oleh Angkawijaya ke Keraton Negara Amarta karena hasratnya ingin menuntut ilmu pengetahuan langsung ke hadapan Dharma Kesuma. Angkawijaya selalu menghadapi kuliah lawan Dharma Kesuma. Lalu ini urang maangkat kawitan terhadap Prabu Dharma Kesuma. Ya. Umpama becerai ganang bedawan kukuliah. Jadi dalam ceritanya, setelah mengangkat kawitan dan diangkat anak oleh Prabu Dharma Kesuma, ini Dharma Kesuma dengan penuh kepercayaan terhadap ini kanak-kanak. Lalu diberi pendidikan oleh Dharma Kesuma, dipelajari mengenai ilmu, ilmu pengetahuan, ilmu-ilmu batin, memperdalam mengenai ke tauhid, ke tasawuf. Akhirnya Angkawijaya pulang ke Madukara. Karsa Malang jua tatap ikut di samping Prabu Dharma Kesuma. Jadi Angkawijaya seminggu sekali diberikan kuliah oleh Dharma Kesuma. Adapun Karsa Malang Dewa hampir kada memakai waktu lagi, siang malam dididik oleh Prabu Dharma Kesuma. Jadi ya, berapa kasih? Macam inilah pulang pergi ke Madukara, ke Negara Amarta, anak angkat Dharma Kesuma. Ini yang bernama Raden Karsa Malang Dewa. Jadi gunaman di daerah Madukara. Akay aduh, Nalagaring. Ya, Bapak. Uma, aku anak ai, aku Nalagaring ai sebenarnya lah. Banyak Nalagaring ai melihat jiwa kakanakan, melihat begaul lawan kakanakan-kakanakan ini. Tapi aku Nalagaring ai kada biasa nang asa maras haja melihat lawan kelakuan Karsa Malang Dewa. Bapak maka kababangatan ramah tamah urang tuha-tuha. Nang kaya apa haja Bapak ai urangnya hingga urang tu kada mau pamandiran, kada mau tinggi. Aku takakananya Bapak ai imbah malihat kalakuannya, malihat budi parangainya tu. Kada tarasa air mataku titik mambasah pipi. Nalagaring, ya Bapak, bujur anak ai. Aku Nalagaring asa kaingatan jua anak ai, mambayangakan jua lawan nasib anak-anak buahku. Nang ngaran hidup ni Nalagaring ai ampat parkara apa nang kada kawa tahu anak ai. Judu, umur, langkah, rajaki. Ini rahasia Yang Maha Kuasa semata-mata anak ai. Kalu umpama tu anak-anak buahku anak ai, ada macam ini marantau, mangambara ka kampung-kampung urang anak ai. Nah, ini nang asa tarasa jua anak ai. Hidupnya di kampung kita sini, ya tu aku anak ai. Asa karasaan, asa dapat jua mambayangakan pandiriannya, nasibnya jua anak ai. Bujur Bapak, ya Nalagaring. Hanyar lah garingnya menurut keterangannya inya, umanya mati anak ai. Bapaknya mati jua anak ai. Ih, inya tu yatim piatu. Aku mendangar banar pang. Inya sambil kikiliran banyu mata bakisah wan aku bapa ai. Membayangakan nasibnya, adingnya ada ujar bujang. Bujang, bujang. Lalakian lah garing, endak, bibinian. Jangan karamputnya ah. Baik, kada mungkin inya badusta anak ai. Kalu am inya handak maanu lakonnya sekira urang sayang lakonnya tah. Jadi inya nang kadada baading bapadah baading sekira urang dalam hati urang kena kalu adingnya tu pinda patut pinda manis han. Ah, tu nah lah garing ai, tahulah. Sangka-sangka nini anak ai paling marusak kalu kita manusia tu kada kawa hilang, sangka manyangka kada kawa mahilangi. Akibat sangka manyangka ni paling marusak anak ai. Lawan jiran kah, lawan warga kah. Nda, aku ti kada manyangka jua kalu inya bakaramput. Amunnya babanaran tu paling baik. Yah, nah lah garing. Maka aku nang asa hiran anak ai. Nih lihat, ada nang sudah dikautakan nasi anak ai. Mulai baisukan nih hakun jam 2, jam 3 kada tasuap nasi jua anak ai. Apa-apa nang dilajari ulih Radin Darma Kasuma, inilah yang dihayatinya, diamalakannya bujur-bujur anak ai. Kakanak tu dasar bakat, sangat manunjul anak ai di bidang agama nini. Bujur bapa. Aku dilajarinya jua doa mandoa. Sagagala rukun marukun. Ikam ada batakun kah sagagala rukun marukun nah lah garing? Ada haja ah. Rukun nang apa-apa, banyak rukun nang kutakunakan. Rukun iman. Ah, iyalah, tatakun ka rukun iman sudah. Ka rukun iman, rukun sahadat, rukun sambahiyang, rukun Islam, rukun-rukun. Banyak sagagala rukun-rukunan. Amun lajaran nang tadahulu tu ada haja pang jua aku. Napa-apa nang dilajarakan tadahulu tu nah lah garing? Banyak ai sagagala doa mandoa jua tundung, tundung, tutulak, tutulak. Ih, tutulak, tutulak. Sagagala rukun astinja. Dasar banyak babahan sudah. Banyak haja. Idagam. Wakaf wasal. Idagam, idagam nitu nang apa? Aku gin kada tahu jua. Kabungulan tapi balajar. Ya, idagam tu pang inya. Nah lah garing. Ya, bapa. Lawan anak ai ujar inya nang asa himung banar ujarnya nah garing inya ada mamandir lawan aku anak ai. Dibawa ulih Radin Darma Kasuma masuk ke dalam gadung hanyar anak ai. Baisukan tadi dibawa anak ai. Malihat inya karajaan-karajaan samuaan. Oh, mana lah garing kada tasuap nasi lagi nya anak ai. Aur inya kababanggaan hatinya tu anak ai. Bujur lah ai. Sadangkan nang kakaya kita ni lawas jua bapa. Kalu kada cukup tahunnya, waktu ulun mandudus urang mambaiki mambarasihi nitu, cakada bisa taliat. Inya nang hanyar-hanyar datang, ya tu Radin Darma Kasuma tu dasar sayang dan dasar parcaya. Lamun sawat urang itu masuk dibawa ka dalam, bungulnya pandir pina batanggal-tanggal dimapa ujar nini. Ini bagumpal-gumpal ni mintu pandir. Nda, sakira batumaninah, pandir tu batumaninah. Sakira batitik bakuma, mamakai idagam sarta gunah. Nah lah garing, ya bapa. Ya, ini anak ai macam ini. Jadi di sinilah anak ai. Nang ngaran parcaya Radin nini terhadap anak angkatnya nini. Ada kadang-kadang tu anak ai kada dibariakan bulik oleh Raden Dharma Kesuma. Cuma alasannya ujarnya, inya kada kawa bapisah lawan angkau saya. Sabagai nagarnya tulin kaya badangsanak kandung lawan Raden Angkau Jaya tu anak ai. Benar-benar saidi, sahaluan, sapandirian anak ai. Bujur kulihat sudah bahira sama bahira. Bajalanan sama bajalanan. Duit siapa nang ada belanja saurangan. Ada dia. Jadi rupanya Samar bapandir mambicarakan masalah anak angkat Dharma Kasuma. Tambah ari tambah kasih sayang Dharma Kasuma. Eh, bapak ini siapa lihat bapak? Eh, Nalagaring, ini kalau dilihat ini Drupadi anak ai. Eh, nang apa ini habar lihat rambut pina tajamba-jamba muka sambil manangis. Nang apa bapak, nang apa Nalagaring maka ka sini Drupadi anak? Dinayo. Ya Semar, ada habar apa sampian bakalahi kah? Hah, dipukul Raden nah? Tidak Semar ai. Sepanjang ulun balaki babini karo Kakang Dharma Kasuma, ulun balum pernah dibandui, balum pernah disariki Semar ai. Kanapa maka ulun tangis-tangis lihat baikakan rambut? Mar, kada dikira-kira Semar ai macam ini. Alangkah ganjilnya kajadian macam ini tarjadi. Napa garang nene? Hah? Hah? Napa garang? Mar, ayo dimapa am? Napa garang? Ini macam ini Semar ai. Kita kehilangan Semar ai. Kehilangan. Kehilangan Semar ai. Nah, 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 napa nang hilang? Ini nang hilang Semar ai. Banyakkah duitnya nang hilang? Hilang ini bukan berupa keuangan, tidak. Dan bukan pula berupa pakaian. Tetapi ini kehilangan di dalam Gadung Anyar. Oh, dalam Gadung Anyar. Ya, Semar ai di dalam Gadung Anyar. Ini kerajaan yang dititip di dalam Gadung Anyar. Ini yang sangat menekan perasaan Yai Jangandika Drupadi. Ayo dulu, jangan sambil menangis habis-habis pang bawa habar. Apa yang terjadi? Napa nang hilang? Ini nang hilang Semar ai. Kalau kerajaan-kerajaan lain tatap ai ada haja kesemuanya. Hanya satu yang hilang Semar ai adalah payung Mahadaruna. Waduh, payung Mahadaruna. Ya, Semar, payung Mahadaruna nang hilang Semar ai. An, macam mana am? Ini anjuran Kakang Dharma Kasuma. Jangan gampar, jangan digigirakan. Siapapun bertanya jangan dibaritahu bahwa adanya hilang payung Mahadaruna. Supaya jangan tahabar ka sana kamari. Karena Kakang Dharma Kasuma manyataakan Semar ai. Kata Kakang Dharma Kasuma, hilangnya payung kerajaan ini jangan gantar. Karena ini adalah termasuk banda yang baharu. Ya, tiap banda baharu ini Semar ai menurut keterangan Kakang Dharma Kasuma, jangan seantara itu banda yang dititip di dalam gadung macam itu. Sedangkan kalau Yang Maha Kuasa sudah menghendaki ini, napas kita yang keluar ke dalam ini sudah tepat pada saatnya. Yang Maha Kuasa menghendaki ini kada dapat ditawar-tawar laksana harga Semar. Jadi hal ini Semar ai, pasan Kakang Dharma Kasuma karu sarumpunan juriat Pandawa. Jangan dihabarakan ka sana kamari. Tanang haja barataan adanya kahilangan payung Mahadaruna. Oh, waduh. Hai. Saumur hidup ulun tinggal di sini hanyar ini kahilangan karajaan. Kala Gading. Iya, Bapak. Uma lah. Hilang am. Hilang Nala Gading ai. Wah, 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 wah. Ayo anak ai, jangan bingung. Ini pasan Raden Dharma Kasuma, jangan gigir. Man, ini haja pasan Kakang Dharma Kasuma. Ulun pulang ka nagara Amarta Semar. Ayo, dimapa pikir Nala Gading kita nini? Dimapa lah? Hei, hei. Saumur hidup kada biasa macam ini kajadian. Saumur hidup kada suah. Dimapa nini? Dimapa? Bungulnya nini bilang butak banar nini. Ada kawadangan bapikir nini? Nda. Nya dasar bujur hilang lah, hei. Hei. Hah, hilang am. Wah. Yah, Nala Gading. Ini Nala Gading kita nini. Bapak. Yah, Nala Gading kenapa gadang? Bedai Bapak itu lihat mbah mandangar tadi Raden Karsa Malangdewa tu lihat manangis saja. Tu ada nang dihapal rupanya ayat doa nang apakah nang hanyar diunjuki Raden Dharma Kasuma tu. Sambil mambaca nitu tadi, Bapak ai ku mamparhatiakan. Sambil mandangar dinayo Durupadi bacarita kahilangan ni tadi, tu lihat hancur kartas nang dibaca tu kana banyu mata. Tu lihat basandaran ha di pinggir banyu tu lihat. Nala Gading bisa ai anak ai, kainanya kalu marasa kaciwa Nala Gading ai tahulah. Rasaakan haja anak ai, nang ngaran umpat hidup lawan di urang tu anak ai. Hanyar urang kahilangan. Ayo ikam bayangakan Nala Gading ai, sakit hati tahulah. Bujur biar aku gin, amun aku lucut, kada betah lagi. Kada betah salamat lagi aku, musti balambui banyu. Sanunuh tahan aku bakurantim bahimat basanam. Nala Gading, ya bab ini anak ai kalau pandapatku. Ya, kalau menurut pesan Dharma Kasuma anak ai, kaya apa haja jangan dihabarakan. Bujur, kaina urang nang kada tahu tabalik tahu. Lalu kita supanan soalnya kan. Maka urang di Pandawa di Amarta ini kada sasadikit nang harat-harat menjadi panyamun. Bahariah tapinya. Tapi nang ngaran nagara sudah aman, nagara sudah adil, makmur barang rupa-rupa. Saikung kadada lagi di wilayah kita nini nang manggawi parbuatan-parbuatan nang kada diridai. Saikung kadada lagi mangarjaakan parbuatan yang tarkutuk. Nah, ini samuaan urang sadar, samuaan urang insaf. Nang kada bisa sambahyang gin wahini sudah sambahyang kada cicil waktu lagi. Kulihat Ka Agung tu sambahyang haja jua. Guring-guring di langgar. Basuh bahira di kolam tarus. Nah, garing layau kaya urang muntung murau ha. Kada jua nang bunar, bunar jaku bujur. Jadi nah ini Nala Gading ai lah. Ya Bapak. Kalau menurut aku anak ai ini jangan kada bahabar. Soalnya aku nih salaku tutuha anak ai di Madukara nih nih. Kena kita tahu anak ai datangan kulawarga Pandawa nang lainnya mendangar kena habar di lain umpama haja pang. Ini akhirnya musti tahu jua urang akhirnya anak ai. Lamun kita kada mambari habar kena tarbantur lawan diaku. Aku sabagai tutuha anak ai. Ujar paribasa lagi nada, 10 batang batindih magun kena akhirnya bilungka jua nang ramaknya anak ai. Lalu kemauan Bapak. Nah, ini harus kuhabari anak ai. Bahabarlah, bahabar anak ai. Kada bahabar kena kita tatiwas. Apalagi kalau datang Raden Arjuna. Nah, ini nang membahayakan anak ai. Bujur Bapak tu musti sudah tak. Kada kawa kada tu pasti sudah dihadapi. Amun datang Raden tu nya kada mang banyak pandir kaya urang. Musti takunakannya lawan angkau dahulu. Eh, lawan bapak dahulu. Lalu cari inya haja nang masih ah. Yah, Nala Gading. Kadanya mencari orang lain, mesti bapa nang dicarinya. Aku nang dicarinya, bapa. Aku kada bataha lagi. Hah, calon tu bapa tu, calon sakit. Kaya duh, Nalagaring mamadahakan aku calon sakit. Bujur. Nah, kada kakaruan jawaban, kada dilapau oleh ka Raden Arjuna. Apalagi mun Raden Santiaki kaina tahu habarnya bahwa bapa nini bungul. Eh, bungul aja aku kan. Calon nini calon gila. Pandiri pina kaya kamih di papan halayau. Ada jua aku hati sedih dan pilu. Bagaikan kena duri sembilo. Dihabari jua maka anak ai. Jadi nang jauh, nang parak, nang jauh kita tilik anak ai. Dengan perantaraan nang apakah? Harus dihabari sekira jangan jadi paniwasan. Itulah bapa. Ya, Nalagaring, sebelum bahabar lah, lebih dahulu habari. Dimapa? Ya, habari ha. Sekira jangan ditiwa-tiwa sorang. Sebelum bahabar, labih anu bahabar. Bungul ini pina bapuntal-puntal pandir. Ini nang dihatiakan Raden Arjuna, tahulah. Kanapa garang Nalagaring? Raden Arjuna tu bila datang musti batakun. Jadi sebelum datang beliau tu musti latihan dahulu. Latihan nang apa? Latihan jawab. Bapak tu harus manjawab yang tepat dan tegas. Bila latihan nang apa kada babubuang waktu anak ai. Indahnya ada manfaatnya tahulah. Kalu-kalu kaina pina bingung. Kalu-kalu kaina pina tapuntal-puntal mambari jawaban. Nang dahulu anak ai aku mahabari kulawarga Pandawa dahulu kutilik sapalih anak ai awan perantaran urari, awan telepon, awan pasan macam-macam ai. Habari anak ai. Ya. Jadi balalu ditilik dan sabagian ditelepon oleh Lurah Samar. Seluruh warga Pandawa, Lorong Ditapura, Paringgandani, Widuro Kandang, Karancang Kancana, Nagara Madura, Nagara Darawati, Partapalaya, Awangga, termasuk daerah Tumaritis. Jadi dihabarakan oleh Samar bahwa satarima ini berita diharap segera datang ka pembangunan Madhokara. Lalu rata-rata juriat Pandawa bajauh sana manuju daerah Madhokara. Nalagaring lihat bajurut datangan anak ai. Ah, kaya doh datangan am urang Nalagaring ai. Datang lah, datang Nalagaring. Mar! Mar! Inggih. Ya, apa bujur banda pusaka nang dititip dalam Gedung Anyar Nagara Amarta bujur hilang atanapi macam mana, Semar? Ya, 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 Semar. Inggih hilang babanaran. Jadi bujur hilang samar. Inggih kafir hilang bubujuran. Allah bertamu. Ura wayah dipayah tati dipatata. Ada haja pang lagi nang ingin maukur-ukur jua raga sarumpunan turiat Pandawa. Man! Inggih. Malamkah hilangnya atanapi siang? Nah, itu ulun kurang tahu. Pokoknya hilang. Ka sini Durupadi wan tangis-tangis, rambut bajambaman haja, kada taurus lagi. Ya, mambawa habar, payung Mahadaruna nang hilang. Mar! Hol. Yang masuk siapa-siapa pernah masuk samar. Kadada ham nang masuk. Siapa ada nang masuk kada sampai tahunnya di sana. Ini kulihat, aku bingung tuh, ada seorang pemuda tadi. Tuh lihat di sisi kali duduk mangalamun samar. Itu siapa itu? Oh, mun itu orang sini jua. Orang sini mana itu? Anak siapa? Ya, mun bapanya ni kadada di sini pang, tapi orang sini jua itu tamasuk. Orang, ya, kalau jangan kaliru, sabulan ini parak sudah di sini bagana. Hanyar datangkah itu orang kamari? Inggih, hanyar datang di sini. Orang mana itu samar? Orang gunung. Orang gunung? Inggih, orang gunung. Gunung, gunung mana? Hah? Orang gunung mana itu? Nah, orang gunung, orang di paratapan kali Bandung, manusia sila. Anak pandita nitu tujuannya kamari. Nya ka sini maangkat dangsanak lawan Radin Anum. Nah, lawan sakira sampiyan tahu, urang ini nang paling dikasihi ulih Radin Dharma Kasuma. Nya tu yatim piatu, abahnya mati, mamanya mati, kakang Semar pun. Jadi itu haja maksudnya datang kamari. Inggih, itu haja. Pangatahuan sampiyan lawan urang tuhanya tu ada hubungan bawarga kah lawan kita di Amarta tanapi cara mana? Ya, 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 Semar. Kada ada, kada ada bawarga apa-apa pang. Lalu kenapa percaya tinggal di sini? Siapa tahu inya bermain di balik layar, Semar. Inya membawa sifat limpar batu sambunyi tangan, gunting kain dalam lipatan. Hui. Boleh jadi ini kanak-kanak, kalau menurut dugaan Santiaki Aryapat Benakada. Karena sapanjang pangatahuanku di Keraton Negara Sukalima Madya Gandapura belum pernah terjadi sedemikian rupa. Adanya ini urang manyawita urip di samping Madukara. Ini mulai cacat, mulai kahilangan di sini. Nah, di sini sumber curigaku, Semar. Jadi, kalau menurut dugaanku, ini orang satidak-tidaknya ada hubungan dengan orang lain. Ini sudah jahat niatnya tinggal di sini. Ini kan satu pusaka, atanapi termasuk ajimat di Keraton Sukalima Madya Gandapura. Bila ini sudah kadada, berarti negara ini kurang kekuatan lagi. Boleh jadi itu orang akan menggulung negara Sukalima, mengganti bekas kedudukan Kakang Prabu Dharma Kasuma. Ini politik, Semar. Nah, ini kalau menurut pendapat ulun, ini kada papadakan kakanak ini nang paling baik sama sekali. Di sini nang apa haja gawian urang sini cakada bisa meliatakan, malah inya nang mamikul berat ringannya nang apa haja kaparluan rumah tangganya kah, atanapi nang apanya haja kah. Mar, pun. Urang berpolitik ni kita kada kawa mangira-ngira. Dipandang sekilas pintas bodoh, tapi utak siapa kawa maukur, Semar. Jadi sekira itu orang panggil, suruh menghadap di hadapan Santiaki Aryapat Benakada. Capat. Raden. Ya, Mar. Capat bawa kamari. Paman. Ulun jadi pikiran jua pang melihat urang tu, lihat kalau kelihatannya mata habang mungkin menangis. Nah, ini bayangakan haja. Kalau pakara manangis tu inya kada hanyar ini tadi, Mulai bisukan tadi sudah manangis. Bagitu dinayu Durupadi mamandir kahilangan, langsung haja kada tarasa lagi banyu matanya tu kira-kira. Nang ngaran ayuha kita jua rasaakan haja. Umpat bagana di rumah tangga urang, umpat mangolah di banua urang, awan warga jauh, diri susah. Hanyar nang pangawalaannya ni kahilangan. Ayo, siapa nang kada hancur hati marasaakan? Man! Pon. Eh, sudah kada usah panjang lebar. Ikam kada usah ikut-ikutan mambila itu urang. Panggil. Suruh mahadap kamari. Capat panggil, Saman. Bulan jua semurup, bintang barat bagus, hampir silam. Ya, ya, ya. Tidak kusadari air mataku tetes jatuh hilang. Merasa diri badan muntung ai, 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 di nagri urang. Ya, ya. Aman aja, apa benar? Din, ya, kancang, Paman. Ayo, sampian basabar lah, basabar. Sampian bapang babubuang banyu mata. Nang ngaran banda ni, barang ni, nang apa haja di dalam dunia ini kadada nang sempurnanya. Samuaan baru. Apalagi banda nang macam itu, jauh pada awak, jauh pada diri kita. Kalu Yang Maha Kuasa tu sudah menghendaki sampai pada waktunya, tiba saatnya. Nih, nang kaluar ka dalam nih, pabila sudah sampai waktunya, siapa engkau manahan-nahan matahari handak turun? Paman. Pun, ulun sampai jua pang ka situ. Cuma, Paman, ulun tarkadang kaunangan marang raga. Alangkah malangnya nasib abdi dalam, Paman. Manurut katarangan, sapanjang-panjang ini karaton Sukalima Madya Gandapura belum parnah kahilangan karajaan. Lalu ini secara kabatulan, Paman, ulun ikut manyawita di sini tidak bagitu lama, ini tarjadi peristiwa kahilangan, Paman. Pian? Ya, kancang, Paman. Tu kada apa-apa sampian, ayu ja, jangan kacil hati. Cuma lah, ini sampian ini, apa ngarannya, kalu-kalu haja pang nene. Ada kaina takunan atanapi partanyaan saluruh warga Pandawa nene, sampian jangan segan-segan jawab yang benar-benar terjadi. Jadi jangan diulah-ulah, jangan baalasan macam-macam. Sehingga apa parasaan sampian, apa pangatahuan sampian, jangan labih, jangan kurang. Jawab bujur-bujur. Lawan kaina kalu ada kata-kata nang kurang berkanan lawan sampian, nang manyinggung-nyinggung lawan sampian di sini, kasiam jangan dibuat ka hati. Nya nang datang nini urang nang kada tapi bapikir banar tuh. Apalagi Raden Patmanagara nitu, baih, nitu kada tahu napa-apa. Kalaparan musuh. Paman. Oi. Jadi, sampian disuruhnya mahadap ka sana, nya handak minta jawaban lawan sampian. Lah, sampian bapandir bujur-bujur kena. Mudahan inya maras kasian lawan sampian. Ulun pang kasian banar lawan sampian nini. Ulun asa anak kandung lawan sampian ini, Paman. Siapa lagi, urang tuha ulun sudah kadada. Urang-urang tuha di sini sabagai ganti jiwa raga ibu bapa ulun, Paman. Aja bapa banar. Ayu ha paraki ha, Raden. Ya, kencang, Paman. Ya. Hei! Satria. Inggih. Pinarak atur ulun jumantang wanten marang arapan sampian, Paman. Karsa sampian kapripun manimbali abdi dalam, Paman. Ya, ini siapa nih? Ulun, Paman. Nama? Bangbang Karsa Malang Dewa. Urang mana nih? Ulun urang gunung, urang udik, urang di peratapan Kali Bandung, Manusa Sila, Paman. Kanjang Rama ulun sudah pajah. Deh, ulun kanjang Paman. Ya sudah. Aku bukan menanyakan mengenai orang tua, bukan menanyakan yang lain, tidak. Cuma aku ingin tahu, sudah berapa bulan ikam tinggal di daerah Madukara? Kalau jangan salah, kurang labih 1 bulan ini ulun umpat hidup, umpat banaung kahujanan kapanasan lawan urang sini, Paman. Jadi pekerjaan ini ulun membantu pekerjaan urang di sini dan selalu sekolah, selalu belajar ilmu-ilmu pengetahuan, Paman. Lawan siapa ikam sekolah? Lawan Kanjang Rama Dharma Kasuma. Ulun maangkat kawitan karo Kanjang Rama Dharma Kasuma. Diam, aku kada mananyakan maangkat kawitan, maangkat kawitan tidak ada urusan. Tahu bahwa kahilangan di Amarta? Inggih, ulun tahu. Jadi ikam tahu kahilangan di sini? Inggih, tahu kahilangan di sini. Kapan? Pabila kahilangan di sini? Iya. Hari ini tadi pang ulun baru tahu dengan Ibu Durupadi, Paman. Sudah. Sakira-kira ikam mengerti. Salama-lamanya ini Keraton Negara Amarta belum pernah ada yang hilang dalam keraton, dalam itu Gedung Anyar, tempat kumpulan seluruh pusaka-pusaka datu moyang urang di Sukalima Madya Gandapura. Tahu-tahu datang banda titipan di dalam Gedung Anyar. Nah, ini jadi sakira-kira Karsa Malang Dewa dapat memberikan keterangan atau dapat mengaku. Jadi siapa nang maambil itu payung Mahadaruna dalam Gadung Anyar di Negara Amarta? Paman, ulun banyak-banyak minta ampun. Ulun kada tahu siapa-siapa yang maambil, Paman. Jangan, jangan ikam jangan mungkir. Karena ini mau kada mau, Karsa Malang Dewa harus memberikan keterangan. Sebab menurut dugaanku, satidak-tidaknya peristiwa kejadian ini, Karsa Malang Dewa ikut atanapi ada mempunyai hubungan dengan orang lain. Memerintahkan membawa keluar, membawa lari banda yang diambil dalam Gadung Anyar. Kalau tidak, mungkin jua Karsa malang dewasa diri memperbuat sedemikian rupa. Ini sudah iktikad jahat. Niat kada baik. Ini politik akan menggulung negara Sukalima, akan mengganti kedudukan Kakang Prabu Dharma Kesuma. Ayo ceritakan, siapa nang maambil? Siapa-siapa hubungan ikam? Sambat, jangan ragu-ragu. Pabila ikam tidak maaturakan, pabila kada menceritakan hubungan-hubungan Karsa Malang Dewa dengan kasatria lain, ini mau tidak mau Karsa Malang Dewa harus tanggung jawab. Paman, ulun banyak-banyak minta ampun. Ah, kada ada urusan ampun. Ayo sambat, kaku bujur-bujur. Paman, ulun kada bisa mengaku, ulun pang kada tahu siapa-siapa maambil. Ah, ini tidak bisa nih. Kalau kada menceritakan sekarang, sebelum aku naik darah ikam kasiam kaku terus terang. Kaku terus terang. Kaku lain tidak. Karena seluruh orang di negara Amarta, saganap warga Pandawa, balum pernah masuk ke dalam gedung anyar. Menurut keterangan, hanya Karsa Malang Dewa yang pernah masuk. Semalaman kejadian masuk, lalu hilang banda yang dititip di dalam gedung anyar. Ini mau kada mau harus tanggung jawab, harus tanggung jawab ikam. Pih. Kurang ajar, uang bocah mangkini Karsa. Kakanakan macam ini jahat pendirian lawan orang Amarta. Ayo sambat, kawan-kawan ikam siapa-siapa aja. Paman, ulun kada ada bakawan, sambat lain tidak. Paman, ampun, paman. Ulun banyak-banyak minta ampun. Ulun kada kawa mangaku tidak. Ya, paman, ulun kada kawa mangaku. Karena ulun kada ada marasa pang maambil ini kerajaan. Ayu bayangakan sampian, paman. Ulun datang ke Amarta ini hanya 10 jari dibawa kemari, sapisir tidak mempunyai uang. Jadi datang kemari sampai dipercaya oleh keluarga Pandawa, sampai ulun maangkat kawitan, dibari pulang pendidikan mengenai soal kepercayaan agama. Coba sampian bayangakan, kalau ulun benar-benar manusia, kada mungkin berbuat sedemikian curang. Ayo sudah sambat, kaku ikam. Apabila kada mangaku, awas, kuhukum sampai mati. Jangan, paman, kasiam, jangan. Ulun kada sanggup mangaku, paman. Soalnya apabila ulun mangaku, ini kada urang lain lagi, ulun sandiri jalim tarhadap diri ulun. Karena ulun kada maambil pang. Awas, apabila ikam kada manarangakan sekarang, akai paman, paman, akai paman, ampun paman, awas. Paman, ampun paman, ampun paman, aduh paman, ampun paman, akai paman, aduh, aduh paman, ampun ulun paman, ulun kada badosa.